ndipo mawa nati ndiwokondwa kuti chipatalachi chamangidwa mwamakono. Tipitiriza kupereka zoyenerera kuti chipatala chino chikule chifukwa pali zinthu zingapo zimene zikufunekanso kuti tionjezere, ndipo ifeyo ndifo zipereka malo tipereka pakafunika njerwa mchenga zipangizo zina zilizonse ifeyo kuno kuti matha kupereka nkhale yachitukuko imene nde sitionetsetse kuti tichipereka aba pamenepo china chilichonse akanena kuti panganiza kuti timapanga chifukwa timadziwa kuti chitukukocho chimambira ndi ifeyo. Chipatalachi chamangidwa ndi ndalama zokwana 1.4 billion kwacha ndipo chifikira anthu oposa 25,000 ndi thandizo losiyanasiyana la zaumoyo. Kupitiriza nkhanizi, National Planning Commission yadzudzula mchitidwe wa zipani zina za ndale womatenga ntchito za chitukuko cha boma ngati zawo. Anthu ena amene amayankhulapo pa za ulamuliro wabwino nawo avomerezana ndi bungweli ponena kuti chitukuko chikuyenda ndi misonkho ya Malawi. Izi zikudza kutsatira kukulirana mtima kumene kukupitirira pakati pa zipani za Democratic Progressive DPP ndi Malawi Congress MCP pa nkhani za chitukuko. Daniel Zimba wadza ndi zambiri mulipotiri. Posachedwa apa akuluakulu ku chipani cha DPP ajapi Mohango komanso Shadrack na Malomba adadzudzula chipani cha MCP ati kamba kunyadira chitukuko zomwe lidamanga ndi boma la DPP. Mwachitsanzo, ana Malomba adadzudzula mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ati potchula nyumba 15,000 za ogwira ntchito za chitetezo mdziko muno ngati imodzi mwa ntchito za chitukuko zomwe boma la MCP lachita mzaka zisanu za ulamuliro wake. Koma a Victor Chipofya ati mchitidwe womatenga chitukuko cha dziko ngati chitukuko cha zipani za ndale ukuchitika chifukwa cha umbuli pakati pa atsogoleri a ndale amenenso ati alibe chikondi pa dziko lino. Zokhumudwitsa kwambiri chifukwa choti zikusonyeza kuti akulankhulawo atsogoleri akulankhulawo mwina sakudziwa udindo wawo kuti unali kotani, chifukwa wina aliyense yemwe amalamulira mdziko muno amalamulira malo mwa ifeyo tonse Amalawi. Nawo anthu aja akamanena kuti zitukuko zapanga ndiwo kenako palibe wina aliyense yemwe anganene kuti chitukuko chitapanga ndi ifeyo. Funso lomwe tizifunsa nzokuti chitukuko chimene chachi mapangira ndalama za mthumba mwanu. Koma a George Phiri agwirizana ndi zomwe anena Chipofya ndipo aonjezera kuti atsogoleri amene akuchita nawo mchitidwewu sakuyenera kupatsidwanso mpata olamulira dziko lino. Ndikuona ngati kuti amenewo sakukhoza ndiponso sakutithandiza ngati dziko. Dziko la Malawi si la chipani, si la president, ndi la Malawi. Kwa zaka zochuluka tsopano ntchito za chitukuko mdziko muno zakhala zisakupitirizidwa maka atsogoleri a boma akasintha. Ndi chifukwa chake mchaka cha 2021 boma kudzera ku nthambi ya National Planning Commission lidakhazikitsa masomphenya a Malawi 2063 omwe mwazina akuonetsetsa kuti chitukuko chitsipitirizidwa ngakhale kuti atsogoleri a boma akusintha. Tom Khanje ndi mneneri wa National Planning Commission. Ndi zona kuti palibe anthu bya masuwano amakhala kuti chitukuko chaboma ifo mina tadzichita nthawi ndi zinalo mitu mathumu komano tikubi ya kupita kusogolo anthu amvetsetsa kuti kufunika kuti chitukuko samakhale attached kuboma ili kapena chipanicho. Pakadali pano Achipofya apempha zipani ndi atsogoleri a ndale kuti aonetsetse kuti mfundo zawo zikugwirizana ndi masomphenyawa pamene akukonzekera chisankho cha mwezi wa Septemba. Chipani cha Democratic Progressive DPP chikupitirira kuuza anthu kuti chibwereranso mboma pa chisankho chimene chichitike mwezi wa Septembala. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani ichi mchigawo chapakati Alfred Gangata waneranso izi pamwambo woonetsa anthu amene angazayimirire chipani ichi pa chisankho cha aphungu a nyumba ya malamulo ndi makhansala. Kathy Maulidi ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Agangata ati ali ndi chikhulupiriro chonse kuti chipani cha DPP chibwereranso mboma chaka chino. Iwo ati Amalawi akumana ndi mavuto ochuluka ndipo akufunitsitsa kusintha zinthu. Nje tikaona mezi zikuendera sampling zoti MCP ingazazi mavuto ndi bonzi. Pamwambowu gavanala wa chipani cha DPP mu mzinda wa Lilongwe Musa Saidi anabweretsa poyera anthu omwe aonetsa chidwi kudzapikisana nawo pa udindo wa phungu komanso khansala mu mzindawu. Tabwerera pano mukuona kuti kusose iliyonse ya Lilongwe abali makhansala abwera makandidate abwera kukonzekera kupita kuchani kuma primary. Ndesi kungati lero timasayinisa mbuku kuti iwo adziwe kuti kupita kuchani kupita kuma primary. Amene akalephera kumenekoyo asapote chipani
palibe kuyimira independence. Amalawi akuyembekezeka kukaponya voti pa 16 Septemba chaka chino. Ndipo nduna ya zamalo Adeus Gumba yati ntchito yomanga nyumba za anthu ogwira ntchito mu nthambi zachitetezo ikuyenda bwino. Agumba auza phungu a nyumba ya malamulo kuti ali ndi chikhulupiriro kuti boma la chipani cha Malawi Congress MCP limaliza ntchitoyi mu nthawi yake. Kathe Maulidi wafikanso ndi zambiri. Agumba ati ali ndi chikhulupiriro chonse kuti boma la MCP lipitirira kulamulira dziko lino chifukwa ati apambana pa chisankho cha pa 16 Septemba. Iwo ati akapambana pa chisankhochi apitirira kuchita zitukuko zosiyanasiyana mdziko muno motere mwinayo. Agumba akufotokoza momwe ntchito yomanga nyumba zachitetezo mdziko muno ikuyendera. Ntchito imene ndithu ili m'magawo osiyanasiyana. Pano tili m'gawo lachitatu lomanga nyumba zimene pafupi 4000 zimene zoti tuzagwira msewu. Tikati kugwira msewu zili m'magawo osiyanasiyana, zina zinalowedwa kale monga mukudziwa president akatsakulira, koma zina ndi zoti mwina zikupangidwa mwina ma finishing patali ma 90%, koma so zina ndi zoti ma contractor apita pa ground, koma so zina ndi zoti ma contractor akhala akupita. So boma mu April 2019 linalonjeza kuti likhala likumanga nyumba zachitetezo mu nyengo ya zaka 8 mdziko muno. Izi zimatanthauza kuti pa chaka chilichonse boma lidzimanga nyumba zachitetezowa zokwana 1250. Pa zaka zisanu boma limayenera kukhala litamanga nyumba zachitetezowa zokwana 6250, ndipo nyumba zotsalazo zokwana 3750 zimayenera kukhala zitamangidwa pofika mwezi wa Marichi 2027. Kupitiriza nkhani madzulo ano, NGO Gender Coordination Network yakhazikitsa ntchito yoyendera ndi kulimbikitsa amayi omwe akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho. Mtsogoleri wa bungweli Mark Kathiwera Banda wati kudzera mu ntchitoyi amayiwa alandira maphunziro ndi thandizo losiyanasiyana. Akathiwera Banda akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Rebecca Chinjeka Matemba. Ifeyo timanena kuti maifoti athu akupindula chifukwa tikayelekeza mbuyo mwina zaka 20 zapitazo ndi pano kupeza kuti mwina zimene zikuchitika pano zikusiyana ndi nthawi imeneyo. Tikayang'ana mwina parliament ya 1984 kupeza kuti mwina azimaya pang'ono anayipotenga pamwe tokamba za maifoti zoyesa kuti zimene takhala tikunena sikupindula, koma mwina sizikupindula mmene ifeyo tinakakondera kuti zipindule, kuti zoyesa kuti padali ntchito yambiri yoti titani yoti tigwire kuti zinthu zitheke. Ani ntchito ine imene timaona kuti mwina yofunikira kwambiri yoti patakhala malamulo achimvekere olimbikitsa zipani za ndale kuti ayike azimayi maudindo komanso ayike azimayi ngati makandidate pa nthawi ya zisankho. Chifukwa padakali patibira lamulo lotero. Lamulo limene lipo la Gender Equality Act simakhuzana ndi maudindo ochita kusankhidwa ndi anthu. Pakadali pano mtsogoleri wa bungwe la amayi ofalitsa nkhani la Association of Women in Media AWOME Dorothy Kachitsa wati gululi ndi lokonzeka kuthandiza amayi pandale. Ntchitoyi ikugwirika ndi thandizo lochokera ku UN Women. Nkhani izi zikufika kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhani pomwepo. Takulandirani kupitiriza nkhani zathu madzulo ano. Mkulu wa polisi a Marine Yolamu walimbikitsa amayi ogwira ntchito mu nthambi zachitetezo kuti achilimike pa ntchito yothana ndi nkhanza kwa amayi ndi ana. A Yolamu anena izi lachisanu mu mzinda wa Lilongwe pa maphunziro apadera amene amayiwa angathanirani ndi nkhanza. Blessings Mpinganjira walemba ripoti ili. Women have historically been underrepresented in peacekeeping roles. Ayolamu ati amayi omwe amagwira ntchito mu nthambi zosiyanasiyana zachitetezo ali ndi gawo lalikulu lothandiza pothetsa nkhanza zomwe amayi amakumana nazo. Iwo ati nkoyenera kuti amayiwa azipatsidwa mwayi wokhala m'maudindo akuluakulu m'magawo osiyanasiyana omwe amagwira ntchito. Ntchito imene ife ambiri ife tikugwira monga ngati amene takumana kunoko, immigration, police, MDF, ngakhalenso prisons, mukuona kuti ma organization amenewa mbuyo monsemo adalazi bambo okhaokha. Azimayi anabwera mkatikatimo, nawo abwera mkatikati muja apeza zinthu zimene zidakhazikitsidwa kale zimene azibambo amagwira, kuti iweyo
ulowerere mmene muja uonekere kuti ukugwira ntchito ukuyenera kulimbikira kwambiri osaziyang'anira pansi komanso pamene ungathe kampofunika timaphunziro totuzitukuleko ndi kuzitukulako timaphunziro. mkumanowu unatheka ndi thandizo lochokera ku European Union chilungamo program 2. Anthu ena ku Ikwendeni m'boma la Nzimba adzudzula bungwe la ADMAC nderalo kamba kumawagulitsa chimanga chosakwanira mlingo woyenera. Anthuwa ambiri omwe ndi amayi atiuza kuti ogwira ntchito pa depo ya ADMAC akumawapatsa makilogramu ochepa achimanga ngakhale akumapereka ndalama za makilogramu 20 ovomerezeka. Sam Kalimira anafika kumalowa ndipo izi ndi zimene anapeza. Anthu akumudziwa ambiri omwe ali amayi anati ogwira ntchito ku ADMAC akumapatsa makilogramu ochepa achimanga ngakhale apereka ndalama za makilogramu okwana 20 mmene akumagulitsira chimangachi. Iwo anadandaula kwena kuti ogwira ntchito ku ADMAC amawakalipira kapena kuwakankha kumene akakhala kuti adandaula kuti aberedwa makilogramu achimanga. Amatipasa ma 18 kg ma 15 kg koma timalipira ma 15,800 kuti atipase ma 20 kg. Nde timatuluka pa gate apo tapezeka kuti amayi Catherine Gotani Hala anatimisa anatibweza. Kufika nkati kupezeka kuti chimanga chija ni ma 15 kg, ma 18 kg, 17 kg. Nde anabwerezaso kuchiyesa. Kuti chechanga mbo kuti panga hafu, mbo kuti kankhanga, ukawe kupeyere. Mbo para kuti ukapara kuti yoye kwa kuti mbwe tiene waka uko, mbo tukukanga po kantende juice kawera waka. Mairo juice kuti yanga mati guse mwezi ukwiza. Mairo embo agurisa. Mwauntangu sasupuri kaswaka tuati ngoma zafika kuno. Mtangu sa mleji fili koroko mpaka sono pano. Atakendera msikawu loweruka phungu wa nyumba malamulo kuderali ya Catherine Gotani Hala anati zomwe zikuchitikazi ndizokhumudwitsa. Malo mwada apatsa 20 kg zimene alipira akuwapatsa makejiso ochepa. Nde ine ngati MP madandaula kunoti anthuwa kuti akapeze ndalama ya chimangayo kumakhaso yovuta koma kukacho kuseraponso 5 kg 4 kg ndera opwete kanthu. Pamapeto anthu akunyoza boma akunyoza president pamene zimenezo tuzichita tokha kunoko lokale. Akuluakulu a ADMAC sadayankhulepo kaye pa nkhani. Bungwe la ADMAC lidayamba kugulitsa chimanga kutsatira zomwe mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adalamula kuna kuti misika ya ADMAC itsegulidwe pofuna kulimbana ndi njala yomwe yakhudza madera ambiri mdziko muno. Munkhani zina Chawezi Banda yemwe amadziwika ndi dzina loti Chacha wapereka thandizo la katundu osiyanasiyana kwa amayi omwe ali ndi ana pa chipatala cha Queen Elizabeth Central mu mzinda wa Blantyre. Nthumwi ya Banda Archangel Temple yati thandizoli laperekedwa pofuna kulimbikitsa amayiwo kuti asamalire bwino ana awo. Atembo akufotokoza. Muna choyamba katundu amene tine kuti waperekedwa ndi mzimayi Malawi zathu otchedwa Chawezi Banda ena mango muti Chacha ali ku USA. Iyeyo akusangala kubadwa kwake mwezi wa Machi. Ndana chino chapadera kuti mwina asangalale ndi ana aku Queen Elizabeth Central Hospital. Chifukwa cha anaganiza za ukwizi mwana wake anabadwira konkuno nde ananena kuti I think ineyo ndisangalale ndi ana ku Queen funa mwananga anabadwira konko mwandiperekere katundu amene. Mwina katundu amene utapereka sugar mabelo 10 komanso Ufresh sopo makatoni 10. Ndipo mmawa wake mmodzi wa anamwino ku wodi ya ana pa chipatalachi a Gladys Kalimbuka anayamikira Chacha kamba kathandizoli. Feyo tilosangala wazimayi athuwa pena mazoena makhatu kwa mputali na kusanje uko kuti afike muna chibale kuti abwera zaona mukhakuvutirako mwa khatu mukubwera anthu ngati inu atrista malimbikisika malimba mtima apeza chithandizo ndi izi zinzolimbikisa kwambiri kwa azimayi athuwa. Fe tikuthokoza kwambiri mayi Chacha mene kumumve kuti ndithu manesi akukwiniza kuyamika chifukwa izi nzosowa timathandiza anthu ochuluka koma obwera kusana kuti thank you kapena kukumbukira kumene athandizidwa ndi ochepa. Ndi izi zipitirizani ndipo ambuya kudaliseni akupaseni zochuluka kuti mpitirizebe kuthandiza anthu ena osowa. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayonso mitu yake. Anthu opitirira 38,000 alandira thandizo la matenda amaso chipani cha DPP chikupitiri makamaka chatulutsa mndandanda wa anthu amene azachiyimire pa chisankho cha phungu wa nyumba ya malamulo ndi makhansala. Mu nkhani zina anthu ena ku Ikwendeni m'boma la Nzimba
akudandaula kamba kuti ADMAC ikugulitsa chimanga chosakwana mlingo woyenerera. Ndimakupatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti.